Wid yuɣen tannumi ẓerren-aɣ deg wahil n Berbère Télévision, azul, ansuf ɣer tedwilt Wi bɣan tamaziɣt ad yissin tira-s. Neǧǧa-tt tikkelt-nni yezrin s usefru n Ḥasan Ḥris, ad t-id-naru, ad nẓer tira-s, imir ad nuɣal ar temsirt. Nenna-d, wi s-yennan nefhem kra n lumuṛ di, wi s-yennan yefhem kra n lumuṛ di tmurt-a, ad d-yas ad ɣ-d-yessefhem. Mi truḥ ad d-tban tafrara, nefsi yir tuqqna, ziɣ d rrebg i ɣ-sɣezfen. Mazal la neqqar taḥya, ɣileɣ ur ǧǧin ara deg-neɣ wi icuban ɣur-sen. Wi as-yennan yefhem kra, win i as-yennan yefhem kra, n lumuṛ di tmurt-a, di tmurt-a, ad d-yas ad aɣ-d-yessefhem. Ad d-yas ad aɣ-d-yessefhem. Mi truḥ ad d-tban tafrara, mi truḥ ad d-tban tafrara, nefsi yir tuqqna, nefsi yir tuqqna, ziɣ d rrebg i ɣ-sɣezfen, ziɣ d rrebg i aɣ-sɣezfen. Wi as-yennan yefhem kra n lumuṛ di tmurt-a, ad d-yas ad aɣ-d-yessefhem. Mi truḥ ad d-tban tafrara, nefsi yir tuqqna, ziɣ d rrebg i ɣ-sɣezfen. Mazal tlata yefyar, ilaq ad kkseɣ tlata-agi imezwura akken ad ten-id-aruɣ. Surfet-iyi. Tlata yefyar nniḍen, iqqar-as: mazal la s-neqqar taḥya, ɣileɣ ur ǧǧin ara deg-neɣ wi icuban ɣur-sen. Mazal la s-neqqar taḥya. Mazal la neqqar taḥya. Ɣileɣ ur ǧǧin ara. Ur ǧǧin ara deg-neɣ wi icuban ɣur-sen. Wi icuban ɣur tizdit-sen. Hata usefru Ḥasan Aḥris, nniɣ-d yedda mliḥ akk d tallit-agi deg nella. Mi truḥ ad d-tban tafrara, nefsi yir tuqqna, ziɣ d rrebg i ɣ-sɣezfen. Ad nuɣal ar temsirt n wass-agi. Aql-aɣ di temsertiyin, nenna-d deg wayen yerzan timlilit n kra isekkilen yemqaraben deg ususru, deg wamek i ten-nessenḍaq di tira, mačči akken i ttwanḍaqen kan dɣa i ilaq ad ten-naru. Ihi, ad d-nemmeslay ɣef temsertit mi ara yemlil ḍa, ḍa akk d ta. Ḍa akked ta, ama d amatar udmawan, ama d ḍa n taggara n yisem, amedya. Ttwanḍaqen akken nniḍen. Timlilit n ḍa akked ta tettak-d deg ususru ṭa. Tamsertit. Gar ḍa akked ta, tettak-d ṭa, d asenḍeq kan. D acu ṭa-yagi-nni? D asusru kan, ha? D ayen umi nsell. D ayen kan umi nsell. Tamezwarut, ḍa n umatar udmawan akked umqim awṣil usrid. Ḍa amatar udmawan Ta amqim awṣil usrid. Sin-agi, mi ara d-mlilen, ttaken-d asusru d ṭa. Amedya, ma d-nini tufiḍ-tt nettat, tufiḍ-tt. Ulac din ugur, axaṭer ta d amqim awṣil usrid, d unti. Tettmeslay-d f nettat, tufiḍ-tt. Ma tettmeslayeḍ fell-as netta, ad yekkes yiwen, ad d-iqqim kan yiwen, tufiḍ-tt. Hatah. Amek i s-tselleḍ? Dagi tufiḍ-tt, dagi tufiḍ-t. Ḍa-nni iruḥ, ta-nni iruḥ. D acu i d-yefka deg ususru? Yefka-d akkagi. Surfet-iyi. Tufiḍ-t. Wagi d asusru kan, d asenḍeq kan. Di tira ilaq ad taruḍ tufiḍ, xaṭer wagi akked wagi d amatar. Sin-agi deg tettwalim akka, ta-agi n tazwara akked ḍa-agi n taggara, d imataren. Amatar udmawen meḥsub d netta i d-isnaɛten anwa fi tettuɣal neɣ uɣur tettuɣal tigawt. Kif kif dagini. Ta d ḍa d amatar. Mbeɛd wagi d amqim i yettuɣalen ɣef win akken i tufiḍ. Netta. Dagi d nettat. Twalam tura asusru amek i ibeddel. Tagi d tamezwarut, tis snat, nezmer ad d-naf isem, ma yili d amalay, yettfakka s ḍa, ma yili d unti, ad s-ternuḍ ta n tazwara, ta n taggara. Mbeɛd, di taggara-nni ad d-yenṭeq d ṭa. Ḍa n taggara n yisem. Ta n wunti. Amedya nniḍen. Ma ad d-tiniḍ ayaziḍ. Akka. Fkiɣ-t-id yakan. Tayaziḍt. Ta n tazwara, ta n taggara. D acu timlilit n ḍa akked ṭa tefka-d tayaziḍt. Hatah. Tagi mi neqqar tamsertit n ḍa akked ṭa i yettuɣalen d ṭa deg ususru. Ad tt-nessegri s usefru ihi. Arut. Yal wa amek i yebɣa tamurt, akken yebɣu deg-s yili. Yal wa amek i yebɣa tamurt, akken yebɣu deg-s yili. Ma f kra tban-d d tafsut, tezga f wiyaḍ d cctawi. Ma f kra tban-d d tafsut, tezga f wiyaḍ d cctawi. S lextyar ula d lmut, walit kan wi tettawi. S lextyar ula d lmut, walit kan wi tettawi. I yimeɣban terẓa tawwurt, ur teǧǧi bab n tmussni. I yimeɣban terẓa tawwurt, ur teǧǧi bab n tmussni. Yal wa amek i yebɣa tamurt, akken yebɣu deg-s yili. Ma f kra tban-d d tafsut, tezga f wiyaḍ d cctawi. S lextyar ula d lmut, walit kan wi tettawi. I yimeɣban terẓa tawwurt, ur teǧǧi bab n tmusni. Taɣuri tis kraḍt taneggarut. Yal wa amek i yebɣa tamurt, akken yebɣu deg-s yili. Ma f kra tban-d d tafsut, tezga f wiyaḍ d cctawi. S lextyar ula d lmut, walit kan wi tettawi. I yimeɣban terẓa tawwurt, ur teǧǧi bab n tmusni. Wagi n Ḥasan Aḥris. S wakka i d-newweḍ ɣer taggara n tedwilt, s yir tadwilt d-iteddun, ǧǧiɣ-awen tazmert, tumert, d wayen akk ẓiden di tudert. Ar timlilit.